Лъабабилеб. Гьеб ккола нилъеда тӀаде щвараб балагь къварилъи. ГӀемер букӀуна дуниялалъул рокъоб, хасго цӀакъго-цӀакъ. Цинги тӀаде щвараб балагь цӀикӀкӀун захӀмалъулеблъун батана, букӀун буго, лъималазе щвараб унти букӀа, яги, конечно, лъималазул унтицин захӀмалъулеб мехалъ лъимал цереса ин, гьеб жо бихьарал чагӀазда гурони я дида, я цогидазда бичӀчӀулеб батуларо. Лъимал цереса ин хачӀаго рукӀаго, хасго гӀисинал лъимал. Гьеле гьединал тӀаде балагь къварилъи щвараб мехалъ, Аллагьас гъоб тӀаде битӀараб балагьги къабул гьабун, Аллагьасе реццги гьабун, яги бокьараб цогидаб унти букӀа. Унти тӀаде бачӀана, бачӀараб мехалъ Аллагьасе рецц гьабуна, жеги гьалдасан квеш ккезе рес букӀана абураб магӀнаялда. Гьединго истиржагӀ гьабуна, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иза мата валадул гӀабди, къала Аллагьу ли малаикатигьи». ТӀадегӀанав Аллагьасила жиндир лагъасул лъимер хвараб заманалъ гъос абулила малаикзабазда: «Къабалтум валада гӀабди», нужеца дир лагъасул лъимадул рухӀ босанаха абун. Малаикзабазги абулеб: «Босанаха, БетӀергьан». Гьанже абулеб БетӀергьанас нахъеги: «Нужеца дир лагъасул берзул канлъилъун вугеб лъимадул рухӀ босанаха», нахъего цӀи гьабун такрар гьабулеб Аллагьас, дагьабги жеги щулат гьабун. Абулеб малаикзабаз: «Босанаха, БетӀергьанила», – абун. Гьанже цӀехолеб БетӀергьанас: «Кинха нужеда ватарав дир лагъ гьедин, жиндир берзул канлъилъун вукӀараб лъимадул рухӀ босараб мехалъила?» – абун. Гьеб мехалъ абулила малаикзабаз: «ХӀамидака вастаржагӀ», гьев дур лагъас дуе реццги гьабуна, гьев дур лагъас, гьеб лъимер цебеса араб мехалъ истиржагӀ, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун, дур хӀукмуги, дур къадарги гъос къабул гьабуна берцинголи абун. Гьеб мехалъ абулила Аллагьас: «Нужеца дир лагъасе бай алжаналъул рукъ, гьелда цӀарги те, ва саммугьу Байтал ХӀамд, цӀарги те гьеб рукъалда реццалъул рукъила», – абун. Гьелъ кинагӀаги тӀаде щвараб мехалъ унти, балагь, къварилъи, захӀмалъи, чи хвей букӀа, лъимал хвей рукӀа, гӀагарал хвей рукӀа. Цинги гьеб батӀаго нилъ зигардун абун, нилъ чӀучӀадун абун, яги нилъ гӀорхъолъа ун гӀодунин абун гъо тӀадвуссарав чи рагӀанищ нужеда нилъ? Аллагьас разилъи, хӀукмуда разилъичӀевали абун букӀунаро гьединаб жо. Элъ кида къадги ахиралда разилъула гъо чи. Кида къадги моцӀидасанги цо чи, цо кида къадги уже гӀодов вуссуна, гӀодов виччала. Гъоб ахиралда гьабураб тӀоцебе гьабизе ккола гьадинаб мехалъ. ТӀоцебе ккола гьабизе ккола гьадинаб мехалъ.